Oma. Hingke ni ira kasapuro kwlaiya de? Kwlaijak waisa waisa. Oma. Thango. O birkha sanwi manmani. O rang nwng twma khai salai kisa. Bono khe mairung bai chago, gangsa sopai chago. O, bo bai kheno. Hai khe jate jate khwa kwrwi ano. Bono help khaima kamo, hingke lukurokno phunukna bagwi chwng oro tongsinai. Sorry, nakardi, tangwi bono rwngwi twiya hingke hinmano kebo kebo. Hingke bo bahai khe him, actually bono phunukna bagwi phaima chwng. Nainai de. Nwng romwi hinkhe himano na? Hinkhe nwng latha rok makhe himmanai de? Latha bai himiya na? Bokhorok kwlwiyo. Hinkhe nwng iro kasapuro kwlaiya de? Kwlaijak waisa waisa. Oma. Bono help khaina khe khai mano chwng. Nwng kosto de wngjak, hai khe himkha hwnkhe? Yang pherok le kisa. Nwng hai khe bwsai tongkha hwnkhe kuno de tuma mo is. Sorry, voice over ma khaikha, ani speaker problem wngwi thangkha. Hinkhe borok khe sao, buini je wheelchair tongphuru, o sakani tola kwlai thangphuru, bo wheelchair sakani kwlai se oro bukung rok, yathai rok phati phaikha hinwi sao bini babu. Wheelchair bai waisa tola sogwi mani lama o hinwi sao. Hinkhe tabuk khe wheelchair no kisa kirijago bini babu. Wheelchair rwkha khe thwina bo tongo hinwi sao, onek risk. Haiphano bini ama khe phunukha ta ano, oro kwsa, oro kwsa wngkha, oro raja kha hinwi sao bini ama. Belai khe khairokma swngchar hai khe rok nukha hwnkhe bwkha phatino naio pura. Bai khe tongjak. Onek khairokma swngchar khe tongo. Hinkhe nok oro mai mising chalai phile na tije. Hinkhe oro mai mising aro tonglai phile. Hinkhe thunai khe saka thulai phile na. Oh. Hinkhe nok chikon saji bonwi naidi. Oh, bokhorok chinang chinang twi tongo. Hinkhe naidi, onek kosto khe chai tongwi jao. Mama je salani rugi je wngwi tongmani. Onek balok khana. Balok phiya kha, o je chwrai se phans ni bini. Je jormo distance se bini hai. Je achaimani simi khe ang phai no. Hinkhe no tabuk iro tongmani no koi bosor wngkha na aro phaimani? Aro phaimani kala 20-22 bosor rok kala. Hinkhe no tabuk je chalai tongmani bahai khe rok chalai tongkha na emne? Bahai khe chalai tongmani bini o bo birkha rok tongma rok sangwi abo khe no. Hinkhe no jodi habarok maya hinkhe? Habarok maya, bukai bo kam khaina maya, abo bukai bo maya. Noni ro yagolo bwswk khai malai mane? Bwswk rok khe mani 200 rok, 250 rok. Tabuk to chwla rok 500 rok. 300 rok, wai khe ma phalai. Bui je o kwrak kaham kam khai manai rok, borok khlai 300 rok, abo 400 rok, 500 rok mango. O ang khai kam aswk rasa mungsa bo khai aswk kam phari ya khai he bwrwi rok bai bo ha, abo 200 rok, 250 rok. Somo khe 200 rok. Hinkhe dini tang khe se dini masa jak. Hinkhe bobo tamo yathai yakma yak se kosto khe tongna nangma sa rwdi. Hai bobo kosto khe bini deho se chajak ya, bobo kosto khe. Je bini phari jamle bobo khaijak japale. Yathai maya yak maya phano bohokni baile try khaijak phale bobo. Bobo bongni bagwi le try khaijak phale. Hinkhe nok tinini mairok chakha. Mai chajak kho. O swkango atwi jeno nukphaimani onek kulum tabuk to komi khna. Wngkha bo abo hai bwma mui naiyo phani hi thamni nugo mairung kwrwi. Kam khainai bo man yakha. Mui nai phani thamni. Aka mano anda gunda supai jakha, mui phagwi supai jakha. Hokri unu hi basa hom chuni khamni. Mwtwini wak binyo, o kwpla khai ono, orgo kwpa sokjago. Je saichung thwini kwchak sok tongni. Amayo. Wngkha bru bo ke hokrwi bo saichung di. Hanugo kaham khe kaham roi thangla kwlam. Hingke abo nok o thwi kwplung tongla phale. Ha, o bisingo se thwiyo kwchak sok tongni. Maja maju kwrwi hai khe je polythene kaham bo ja. O jaga phale no. O polythene or ko ja je thwini kwchak sok tong. He de ang le sise siya, abo paran bru se phainai bai. Phiya sar bini saklaio. Phiya sar bi bai tlang thai, o khulai hospital tlang phudu rang khawa kwrwi. Oho. Hai phudu. Kwsa kotorma wnglang de. Phiya kani ka thwin se kwchang tong ha. Oh, ma. Hai khe solai ba to phale. Hai ma khamani, hai phudu khawa kwrwi. Mai bu ma thaiya. Aha. Gari bara bo kwrwi ma tong hinala, phain bo phaimanya. Rang 1000 aro hugo. Gari bao. Gari bao, thepa hugo. Nugo se mai ma ta hui. Oho. Hata o sama uba ma tong dimni. Le hospital ba. Arang bo kwrwi pai bo chamani ya. Ani oro sani sini jabo kwrwi, jabo kwrwi spani bisa rani oro bo. Yago ora se na puja kwrwi kha. Bui oro hospital ni bro bo. Ai mo kha de bwsakni aswk thwi bo kurini, bo pungdaini. O hai khe maya doya nango, rwjamni 200 300 le mangda. Nungni ba akhe bo bai. O bithi wathi kisa ma ha pai, abo khe rwjakha. O khe o doctor bo himba bini kagoj belai bini mungha program kwrwi. Nalai tong bwkha kwrwi bwkha. Nogo thang kai pare no. Bithi bo manya, wathi manya. Hai khe phainai gari bara se kwrwi hinkha. Abo Nispopha thango chamri saklar gwi sini ayan sakani bru khai abo radi he. Chamri saklar gwi hai phunu bwkra thang Nispopha. O bini beton maya kho hi tang. Hingke tabuk no sala no wheelchair rok pai rwkha hingke no. Bini kok le no bo maya doya no bo abo khai khaijak khai bo. Bini kok le ma hwnjana. Bo khe o hai khe par par chole chole mang ya bo bai le. Bo wngya khe ai bo bai phirok thwinai. Ni mai chakha de Gojen? Chaya khono. Naidi bai khe tongo jaga. Nwng achuk manya de, mane chwng achukma hai khe, nini baba achukma hai khe achuk manya de nwng? Achuk manya no? Achuk manya no? Oho. Nwng miya boro thangja? Miya, o 3 kilo ba. 3 kilo thangja na? Kachi 15. Oh, hingke lukurok nono kok kwcharo, mane Gojen ai waha phunukdi, mane chwng je mantwi bono chubanai hinwi sao, hingke nwng lukurokno twma kok kwcharnai? Kok kwcharnai ekon twi rang da sa lugui dini bel. Oh, mane maya doya nangkha hwnkhe account twi rang khojak khonwi chubadi phali no? Hai de? Hai phali no? Hinkhe nwng tabuk lukurok nono maya doya nangwi nwng wheelchair o paikha hinkhe lanai de? Wheelchair rok nwng mankha khe chajaknai de? Chajago ang ai hinkhe. Chajago no? Hinkhe khanai mankha na, chwng bono wheelchair kaisa wansuk laimani. Onek khairokma swngjak khai tongo jao borok. Ang nugwi belai khe khairok sukha bini. Hinkhe nwng yak, okologo yak songwi ma tongphlai no? Tongya hinkhe? Tongya hinkhe tha thango. Phiklai thangnai no? Acha, Gojen, nono ang kaisa kok swngana. Nwng jeswk kosto khe yak bai himwi thang thangwi Manipur thango, Samono thango, Domasora thango, Mono thango, Salengta thango. O birkha sanwi manmani, o rang nwng twma khai salai kisa? Bono khe mairung bai chago, gangsa mungsa bai chago. Oh, bo bai khe no? Hai khe jate jate khwa kwrwi ano. Oh, o rang no mankha hinkhe mairung paio, moso paio, berma paio, thok paio. Hinkhe acha thik ase, nwng bui nono chubachu khai nwng ai khe mankha. O mairung mankha paikha, obono nwng bahai khe tubui? Nini o bukhuk bai bai twi phai phle? O, paidi paidi bano? Paiya pha, bama to paiya, pailai paiya, paibal di pailai. O ma. Waya ya khe mai khota jam ya, bua sa jam. Mairung mankha twi mani bua bai. Uff. Khanai mankha na, bo mane mairung mankha pai twi phano, yak bai twi maya. Bini yak se yathwi, bukhuk se yak slamwi bo swk khe kosto khe choli tong jao. Hinkhe je nini buphayung Manipur pori tongo hwnwi, tang bumung bini? Sonju. Hinkhe bo class pore nwng se se? Five. Five o. Hinkhe nwng bobai rok waisa se thangwi rok malaijak de? Malaijak thangwi? Twma rok rwkha nwng thangwi? Thao, akhe sapan rok, sarok, pairok paklai, buino sala pharaiya, sano cha bui, thawa khoknani. Oh. Buini koso phari. Buini koso phariya phano, nini je pharimani twlangwi rikha nwng na. Thok, sapan, srap rok, haya de no. O rang bui chubamani rang bai nwng bono nini buphayung twlangwi rwjak phlai no. Hinkhe nwng maso koi bar thangna nwng phayung no? Maso ekbar rok thangphano. Oho. Bini tabuk khata bo pai, abo dress bo surore. Hinkhe nono je himnani bagwi latha rok pai rwkha hinkhe? Bui bo pai rw miya. Hidi himano nwng latha bai? Latha bai le bokhru hirkhe kwlwio. O latha bai himya bokhru kwlwio. Hinkhe wheelchair bai hinkhe? Wheelchair bai hinkhe achukhan ba hai belai. Hinkhe nwng bai khe chaloknai, yak bai chalok mano de? Yak bai mothro ma koni. Yak bai mothro mannai? Bai khe mothro nai yak bai? O, chaloknai phale. Hakhe yak bai chaloknai? O. Hinkhe puila manai bo bahai de? O, hai, he. He, nok he, songna he. Phari ya bla. Oho. Hinkhe tabuk class 5 o pori tongnai hinkhe boi rok bo paimaya? Paimaya, boi bo paimaya, boi bo paimaya, rang kwrwi ni. Bo buini hai bui kwcham no se abo khe pori ma. O, tabuk buini kwcham phabo boi lakha? Buini kwcham hai chongha, buini kwcham chongha jwnai hai pori. Kebono se jobordosti rang rwdi himaya. Tangwi hinkhe chini manthai amo. Ya, Bhagwan ni ichha. Je Bhagwan ni ichha. Bhagwan je khaimani. Hai de no. 100 ba, 200 ba, je se chubama. Chubama. Je chubama ni. Ai phale no. Chini bohok tongba nijele ma tongjanai. Buino to asai tongmaya. Thwile thwino. Buino to bahai khe asai tongmanai chwng. Chini bohok tongo chwng nijeno ma chaitoknai. Yathwi yakwrwi phano yasku bai pha khapur phano ma hinai. Ai dino. Chwng jitse langma tongsak. Thwiya saklai kwthang tongsalai chwng bohokni baile ma khachiknai. Nugwi maya nangwi bo kho khono swba khe bo ma bwla swba ya ba he je khe ba malai ma tongya ma khe. Hinkhe phaidi chwng borokno je mantwi chubalai anw. Contact number bo ang video screen o rwmano, nok je mantwi bo bai call khai kok sai phai malai phaidi. O para wngkha hinkhe Khakchang kami. Khakchang kami, Samunu area, Dhalai district, Longtrai Valley. 5 kilo Khakchang kami para. GPay ani khud GPay bo rwmano, karon nok GPay so tabuk bisi use khaio, nok jodi chuba kha khe rang twi phaina tabuk dui jon yang twi phaijak. Puila oro phaikha kaisani, tabuk second time kaisa phaikha. Belai khe khairok sukha. So kosto khe tongo chwng. Hai dati jona. Tini kamrok kwrwi noni? Kwrwi, ma kamno khaini kwrwng hama khaiya. Kwrwng hama khaiya, hukrok bo khaijaya no? Manang haija bo huk khailaimani chwng. Hai phano hukrok bai khe khaima jarani. Kaisa mwnai kwlaio, bo bono nugwi khairokjagwi bini je mantwi kisisa twlangwi rwdi hinwi rohorjak. Hinkhe ang bono tabuk yapharnai. Hinkhe mwnaino bo belai khe hambai, nwng haikhe buino chubama bagwi teibo nwng chubai thangma thung. O nini je uansukma rok success wng thung. Nini dara nono kaisa chwrai, nono khairokjagwi nono maya nangjagwi. O borokni lama tei waisa nokhor lai sinai. Naidi bahai khe bwswk kuchukni. Naidi. O Binoi. Chini Binoi bahai khe ma nokhor. Nai helele bahai khe ma nokhor, bahai khe kasa kana. Aron se kwlai bo bukhuk rok pharijak. Ma, hanglai rok khlai thangma tabuk.